Ruam tsab ntse, ntse tsab ruam. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab, zoo siab nthuav taws na. Ruam tsab ntse, ntse tsab ruam no yom. Ob nqe lus no nws txhais tau li cas no na yom? Luag hais tias yus ntse lawm no los tsis txhob ntse mus tag txhua yam no na yom. Koj yuav tsum ruam thiab no na. Yog hais tias koj ntse tag txhua yam li lawm no ces yuav ua rau lwm tus tsis muaj kev pom los yog luag twb tsis muaj kev tawm lus li yom, ces yuav ua rau ib txhia kuj nyiam thiab hais tias yus txawj kawg no, tab sis ib txhia kuj tsis nyiam thiab vim hais tias lawv twb txawj thiab, tej yam yus kuj twb tsis paub li los yus nim muaj ua tug tias yus paub tshaj lawv lawm thiab no yom, thiab yus ho tseem txawj tshaj lawv lawm no ces yuav ua rau lawv ntxub yus tau na yom. Ces yog li yus tsis txhob tsab ntse txhua yam, es yus yuav tsum ruam qee zaus thiab, es thiaj li tsis ua rau yus mob mob hlwb los yog thiaj li tsis ua rau lwm tus ntxub yus, es thiaj muaj cov nyiam yus thiab cov txhawb nqa yus na yom. Thiab ib nqe yog hais tias yus ruam lawm no ces yus tsis txhob mus tsab ntse thiab yom. Raws li ob nqe lus uas kuv tau hais ntawd no ces nws hais tias yus yog tus neeg ruam lawm ces yus yuav tsum tsis txhob tsab ntse ntse es mus hais hais tias yus paub tag txhua yam no yom. Ces ua li ntawd no ces yuav ua rau neeg ntxub yus tau na. Luag twb paub hais tias yus yog ib tug neeg ruam xwb, yus yeej tsis ntse raws li qhov yus tau hais los yog yus tau ua tawm los ntawd, tab sis mas yus ho muab ua dhau dhau lawm no ces yuav ua rau lawv ntxub yus na yom. Vim tias yus yeej tsis ntse npaum li ntawd tiag, tab sis yus ho muab hais tias yus no ntse tshaj li, kuv mas paub yam tod paub yam pem, paub txhua yam no yom, ces yuav ua rau lwm leej lwm tus los yog tej neeg txheeb ze tej yam ib txhia nws kuj yuav ntxub yus thiab yuav dhuav yus tau na. Yog li ntawd no ces peb tsis txhob muab tsab ntse dhau thiab los yog muab ua ruam dhau thiab na yom. Vim tias yus yog tus neeg paub tsis ntau hnov tsawg no ces yus yuav tsum hais tsawg yom, hais raws li yus paub tiag xwb, yus tsis txhob muab tsab ntse dhau lawm thiab. Ho tus neeg nws ntse dhau lawm no los nws kuj ho tsis txhob muab ua ruam dhau lawm thiab na yom. Nws tsuas yog ua rau qee zaus xwb yom, zoo xws li tej tug neeg ruam ruam no los tej zaum nws kuj muaj qhov ntse ntse los yog qhov paub ntawd coj los hais thiab no ces peb tib neeg txhua leej txhua tus yuav tsum sib lees paub qhov hais tias tej zaum yus kuj ua dhau thiab tej zaum yus kuj ho paub tsis txog thiab no yom. Ces peb yuav tsum sib txhawb sib hlub qhov no na yom, sib kho qhov no mus. Es ntawm no kuv yog Hmoob Txhawb Siab, thov ua tsaug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob zoo nej na.